Omwanasiasa kurwa asebunge ya Bonchari asirita Jona Onkendi gosoa ase serikali ya matukabwa ngoiga nigo bono ritukuria rero abereka gwesokia na kwebeka teneni na gukwanira ekikeiriretere gosoa ase serikali ya Kenya Kwanza buna enchire yemo yokurwanirira abamenyi bebunge ya Bonchari muri kyo tunigekira na chinsemo cha Bonchari na gutwarira roboti rokubwatia amatuko abwango iga nigo mheshimiwa Jona Onkendi oyukuriye kirego cy'obujumbe kurwa sebunge ya Bonchari arorekana asitaro yaje gucia somo cyo Nairobi State House ingana bono yaberege koreta amaburia mange gucia saba Kenya kurinde litukuria rero ni geso kebene asebono arorekana guyatana na Dr. Fred Okengo Matiang'i oyukuriye kirego cy'oburaibense sobochori bonene buri busyo enanyorete omwaliko no monene bwense omonene bwense arakorange nwange gaki nwange omonene bwense kana nangire Nairobi ase State House inche muno monto nakire chiko ko Bonchari chigatika rakengire abantu bali bangigente ngaki limba represent asoko kwana ebintu ketekete asoko konya ekonegete ase omonene bwense nkarwa ebirero bya Bonchari unabona mangana ikipara mangana ye chitivet mangana ikikenda ikyatenende na mangana especially chipara ya mangana chinga star mepi umwende bwense wakabinga munago jajani waligaiga ngo chakako na chipara ekyo gati yabamenyi kurwa sebunge ya Bonchari ni gobono barekanire koma okoboko asibagotebanga nere buya asogosokwa ya serikali libagendere konyora amagendero muna chinsemo chinde oikirange no murai bwense oreke ganje ky'abakenya tubuna Bonchari niko tuamuire koba maega yo murai bwense ese sababu yemo no gwanja koigwe birero bya Bonchari tuachi para kitali gwete ka Bonchari otomento mulero Bonchari esinse amachinde kitabwa tyo mulero ko tuachi skulu cyobo bundi ekitali Bonchari tureta yali ko wakira chikura tutam ekiagera tutamu abantu bande banyoshi twitabire ko bwatsi terora abe no mwana yo minto omubwatsi chikura muri nere endindo tayo ko bwatsi mwana yo minta chako aliko chega ororenga chikura chao cha tutamu nchiro komentana yue omheshimiwa Onkendi nigo akwanira igoro jobogesaku asa mangana echikura chikuchigocha inda ate abantu benga kitorigereri byanto rigeringa ki esengenchonga yo koigwa kolinga ayo umuntu esengencharo yo minto kabisa nayo gatuma akachikura noni jase nkuru abantu bali bakubuli chikura abange ndigo denga yabantu abanenchi bakubaligeranga ki umuntu naise ne kolega sio abasaye boigo baikirana asige karekyo nigo bamoko boko na kuliera yo guchikumu bwatesia asebana baboriria abantu wesokia na kwelikia ko baba kichikura kupitia uchaguzi ambao uliofanywa na pia hizi chaguzi ndogo ambazo pia zimefanywa imeonekana kwamba vijana pia hawakuweza kuchukua kura na pia hawakuwa miongoni wale ambao wanapiga kura. So ni imizo langu kwamba vijana ifikapo mwaka wa 27 pia tuweze kujiandikisha kama wapiga kura na Mr. President, I want to assure you together with Mheshimiwa Jona, you have our support. Nani tutam is not an imagination, but it's I assure you. Maiga yo mheshimiwa Onkendi nigakwanira bwa mate bwaje no yokurigie kirego cy'oburaibense omusike Dr. Fred Okengo Matiang'i na akolegas lakini umwe sababu chiko ranga ki ibintu bitagenda no twandama mtu akwate kwa 2022 ngwate kitengere kirego na ndabona nje no kubata ne nyareka ntera boigo so na jana ngaki to kole kwenda nyore kirego weterase engenje to jinga mpromonene bwense ne watakonya asibonchele asibona ngo ngimode ko bwatsi go chegeti otamboke tutam tumanye ko kanyaba geni ababande go chietamu iyi agatatu kuraiga asebunge ya Bonchari kaunti ya Kisii lietera na enkoro kwa Dipon asanya